Witajcie Rostomili Ludkowie w pierwszym teście autobriefu. W tym cyklu będziemy wam chcieli pokazywać nie ino fajne auta, ale też ciekawe miejsca na Śląsku. Dzisiaj my są w sztolni Czarnego Pstrąga w Tarnowskich Górach, a testować będziemy Peugeota 308. Tarnogórska kopalnia ród srebrzanych czyni to miasto najstarszym górniczym miastem w Polsce. Hop zwany Rybką wykopał sam pierwsza ruda srebra w 1490 roku. Od tego zaczął się sam przemysł i osadnictwo. Dziś możecie podziwiać jak kiedyś gwarki, bo tak nazywali sam hajerów, fedruwali. Sami możecie zjechać pod ziemię i płynąć korytarzami podziemnych wyrobisk, oglądać byle jakie ciekawostki i wsłuchiwać się w dźwięk prawdziwej roboty na dole. Jest sam też skansyn z byle jakimi maszynami parowymi. My przyjechali sam Peugeotem 308, francuskim kompaktem, co swoja premiera miał w 2008 roku. 6 lat później przeszł facelifting i właśnie ta wersja jest dzisiaj z nami. Z zewnątrz dużo się zmieniło, bryła auta jest bardzo zwarto i miło do oka. Z przodku mamy bardzo fajny grill, blinkry przeniesione na zderzak tworzą z okrągłymi światłami przeciwmgielnymi bardzo fajna kompozycja. Fajną rzeczą są światła w technologii LED. Jak widać, technologia LED dotarła już i do autów kompaktowych. Same światła są fajnie zaprojektowane i dodawają przodkowi troszkę agresji. Efektowne są też światła do jazdy dziennej. Z boku przypomina trochę Golfa, a jego linia jest dość standardowa jak na miejski kompakt. Ta wersja wyróżnia się fajnymi alufelgami i tą srebrną wstawką przez całe okna. Jest tu też fajny panoramiczny dach, który ze środka robi bardzo fajne wrażenie. Z zadku nie ma jest tak agresywnie jak z przodku, projektanty podlazły do niego dość konserwatywnie. Bagażnik jest jednym z większych w klasie i idzie tam zapakować miech z cwiblem, drugi miech z cwiblem, 6 brauzów, miech marykwi, drugi miech marykwi i 2 pory. Całkiem dużo. I są jeszcze zadne światła, które są idealnym wykończeniem tego przetłoczenia. Idzie one przez całe auto, narosto i potem te zadne światło się w nie wrzyno. Gryfnie to wygląda. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Dynamika jazdy tego auta, to jak pierwszy raz do niego wsiednie, stocuje jest to, że między 1000 a 2000 obrotów, jak się włączy turbina, to zaraz cię wgniotą w fotel, ale potem jak już duży tym autem pojeździsz, to się do tego przyzwyczaisz, co oczywiście nie znaczy, że to auto nie jest dynamiczne. Te 120 koni, co sam jest, może wydawać się ździebko za mało, ale z drugiej strony czy od takiego auta wymaga z jakiegoś sportowego zacięcia? Nie, chodzi o to, żeby po prostu czuć ten komfort jazdy i te 120 koni z tego diesla, który pracuje bardzo kulturalnie, bo jego w środku prawie w ogóle nie słychać, styknie. We środku siedzi się bardzo przyjemnie, fotele są wygodne i nieźle czymią na boki. Myślę, że sprawdzą się na dłuższych trasach. Ze zadku miejsce raczej do bajtli, bo srodzy będą mieli sam ciasno. Generalnie panuje sam prostota, a wszystko oparte jest o jeden kanciaty szymel, ale wygląda to spójnie i dobrze się na to patrzy. Fajne są chromowane wstawki. Jakość materiałów przyzwoitą, uwaga, przykuwa mało kierownica i mało knefli na konsoli środkowej, która niestety wykonana jest z twardego plastiku. Jak chodzi o ta konsola, to jest jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie. Tu wszystko przenieśli na ten 9-calowy wyświetlacz, który jest następnym ważnym, istotnym i myślę fajnym elementem tego środka, bo możemy sobie tu wszystko zmienić właściwie w jednym miejscu i taki był zamysł Francuzów, żeby w tym jednym miejscu mieć wszystko. I tak, mamy tu sterowanie nawiewami, mamy informacje o aucie, możemy sobie sam wyłączyć czujniki parkowania, mamy też chwilowe spalanie, średnie, jakieś zasięgi i tak dalej, sterowanie radiem, potem wiadomo, ustawienia, wszystko możemy sobie tu zmieniać, ustawienia audio, ustawienia bluetootha, bo oczywiście mamy sam bluetooth, wszystko co jest
potrzebne w aucie kompaktowym, żeby się obsługiwało wygodnie, w tym aucie znajdziecie. No i jest jeszcze jedna fajna rzecz. Nazywa się to Peugeot Connect Apps. Z telefonem możemy się tu połączyć i mieć internet na tym ekranie. To jest, myślę, bardzo fajna rzecz. Możemy sobie tu normalnie na tym głównym ekranie przeglądać internet. Układ jazdy współpracuje bardzo fajnie. Jest jak na kompaktowe auto przystało dość miękki, a przy szybszym włożeniu w zakręt coś to na kierownicy, co dodało trochę smaczku. Zawieszenie jest dobrze zestrojone, gładko niweluje nierówności, ale tyz nie jest za miękkie, przez co auto prowadzi się nijno, płynnie i komfortowo, ale pewnie. W silnikach benzynowych trzeba się nastawić na spalanie wele 7,5 litra, w dieslach wele 5,5. Więcej suchych danych o silnikach, wersjach wyposażeniu i samym aucie przeczytacie na naszej stronie. Nawigacja w tym aucie jest bardzo prosta i przejrzysta. Mapy może nie są jakieś designersko namalowane, ale przecież nie o to w nawigacji chodzi. Chodzi o to, żeby ona nas jak najprostszą, jak najkrótszą drogą doprowadziła do celu. I ta nawigacja tak mo. Trasa ustala się tu bardzo łatwo, naciskamy trzy knefle. Multum możliwości sam mamy. Możemy sobie obejrzeć trasę na mapie, zatwierdzamy i już nas prowadzi. Za 30 metrów skręć w lewo. Następnie skręć w lewo. Głos baby bardzo przyjemny do ucha. Jak już o przyjemnych dźwiękach mowa, to dźwięk ostrzeżeń też taki jest. Przypomina trochę granie na Pegasusie, zresztą sprawdźcie sami. Prawdopodobnie ceny zaczynają się od 59 900, a testowana wersja jest dostępna za 79 900. Dobry pieniądz jak za takie auto, które wygląda całkiem nieźle, fajnie się prowadzi, a przy tym nie jest krzykliwe i wyzywające. Dobra propozycja, szczególnie do tych, co cenią styl i ciekawe rozwiązania.